Źródło zdrowia. Czasem nie rozumiemy, dlaczego pojawia się ciąg nieprzyjemnych z naszego punktu widzenia zdarzeń. A co jeśli w tym momencie Bóg albo Wszechświat przebudowują Twoje życie w kierunku, o który prosiłeś i o którym marzyłeś? Nie trzymaj się i nie kurcz się tego, co nie sprawia Ci szczęścia. Pozwól życiu poprowadzić Cię we właściwym kierunku. Ona wie lepiej, jak możesz otrzymać to, o czym marzysz, i zaprowadzi Cię tam. Musisz tylko skupić się na tym, czego pragniesz.